Shalom, ruasni huriata, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang sotapuka permingguata, martangyang mahita di bagasan rohatabe, martangyang mahita. Amin. Marende mahita sian buku ND 574. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamalon ni rohana sumurung do sude akan namangulosa. Hotdo baritanai rodi saleleng ni lelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debatang, pargogo naso hatudosan, selehon ma di hami haporsyaon na mangolu, asa toktong hami porsya di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topama rohanaias di bagasan hami, jala paim baru rohanami jala pasitong, seipahot ma haporsyaon nami, asa hot jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo sahatu pasapuluhon. Patik parjolo, ahudo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodina di bagasan aek na ditoru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, ianggo soture dalanna, ia hona uhumna do sogot akan namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui,
dina ono marima ulahamu nasa siulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam, ai dina ono marido di tompa de bata langit, dohot tanoon, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo na torasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba de batam di ho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakkon hatana sotutu maralauhon dengan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lumbuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringotu patik na sapului, oddo, ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogo roha di ahu, alai asido rohaku di akana maribu-ribu, akana marholong ni roha di au, naso mangalosi patiki. Atong rap mangido gogo mahita tu debeta, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 24. Tatopotima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham, say asi maroham dihami, akan na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami, hasesan ni dosa nami lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon, laho mangotapon nasa dosa, dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho, gabe pelian na mangolu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege ma hata ni baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangondiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigo rohai, jala ibana do pardenganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabege ma hatani debata turpuk ari mingguon ima tersurat di Pesalmen 110 sia ayat sia sahat rodi ayat 10. Marhite hite ha aha tapa botor doli-doli lakana molo di pahobar-hobar tu hatam Saihun lui doho sian dasar waktu unang tung loas au lilu sian akka tonami. Nunga hupajob hatami di bagasan rohaku asa unang mardosa ahu tuho. Inuji maho ale Jehova saya poda matuau akka ababani. Nunga di pajojor akka bibirhon sude uhum akka naruar sian pamangan mi. Hisaan dorohaku mi dadalan ni akka panidang yomu asa nida nasa hamaramu. Sepa pikir-pikiron hukudo aka bogasmi. Sayu hai lason do akka aturami dan katamu. Ido ianggo sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Marende mahita sian buku ende 260. Tidakon maha porseotai songon na hina tidakon ni dongata saha porseon di sadok portibion rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatudosan natu mo palangit dohot tanoon. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai ima natinuhon ni si Maria nagabe-gabian sianton di parbadia adorang sohabuan ido tuhata natu maun na berngit di pangumuman sinatus namate tarpajal do ibadah di au pinas silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangolu di hari patuluhon nama naik ke surgo lau hudul siamun di debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi alak na mangulu dohot namate ahu porsea ditod di parbadia jala adong sada huria akan nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dia hangoluan na sora sudah. Amin.
hata na sumurong siyan sa luho na roha, ima na mga ramoti, akate-ate, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Hurian ni debata di bagasan Jesus Kristus Tuhan. Hata ni debata nagabe o jahata di tonga-tonga ni mingguta sa darion. Ima na tarsurat di Evangelium Lukas. Bidu 10 sada. Mamuka may siya na ayat 27 sahat rodi ayat 20 alu. Songonon ma hatani tuhata. Di nama katahon hatai ibana. Di pagogo sa daporopuan siya tonga-tonga ni natoropi masuarana. Ninna mamado ibana. Mertua ma na tumubuhon jalan apa gotho. Alay ninna ibana ma. Mertua ma aka nau bege hatani debata jala nau pioksa. Ima sahat ni hatani tuhata. Hurian ni debata di bagasa Yesus Kristus Tuhan. Di tonga-tonga ni perngoluota si ganupari. Jot-jot tapadok. Jala jot-jot tabegei. Manang. Jot-jot nang tajaha padohan. Hata mertua. Gari ada tahe. Guarni sadahalak. Sedibaido ima mertua. Si pata oloro tadok, olo tabigi, olo tajaha. Mertua maho. Nunga hasia. Jala marpangka sudia kageleng mupuang. Mertua ho. Burju-burju. Pistar. Bagak. Gateng. Aka anakonmu. Dohot parmainmu. Si pata tabigino madok, padohan na madok, mertua ho, maranak marboru ho, marpohopu ho, marnini marnono. Si pata tabigino padohan na madok, mertua ho puang. Nung adong jabum. Mertua ho puang. Adong artam. Mertua ho puang. Ala daboto sita sitam. Ima hagabion, hasangamon, hamoraon. Dohot akalan na asing tapadok di tonga-tonga ni nguluta. Taringo tu na martuay. Bohado tutu. Boido mabahin hita martua marlas ni roha. Siyan naong tapado sinakinani. Boy. Alay na tapadoki danghot. Boido anak kota. Maul ta atur. Maul ta ajari. Gabi batu buaha. Arsak. Di tonga-tonga ni nguluta. Sialanin we dohonon na. Hamoraon. Hagabion. Nang hasangapon. Dang boy. Hape. Gabi ojahan ni ngulu. Dohot las ni rohata di tonga-tonga ni ngulutay. Nang pedi leo di las ni rohat. Na taida kamang inang. Hurian ni de mata. Isa luhut na. Parsatok kinadoi. Atong dia nun neneng dohonon ni hata ni de mata di tonga-tonga ni nguluta. Asa jupata na mertua. Jala asa jupata na marlas ni roha. Diturpukon masa takasno didiki mangajari Yesus tu tonga-tonga di natoropi. Topudo marsuara sada perempuan ala nilongang ni rohana. Ala ni las ni rohana di pangajarion ni Yesusi. Jalahut di pakilalahon imana pabahenan ni Yesus.
Imana pamanupon sa halak nangungu. Molo taidei di ayat 10 pati. Dang tarabat nalas ni rohani ibana mernida namasay. Mernida Jesus. Gabi Roma hatani porupuani marsuara nagugunakin. Martua ma natumuhon buhon jalan na pabagot. Ho. Imanakin hatani itu hata. Alain wae di deibana huaso doho tasangapon ni Jesusi. Dihilalai bana ido tung na pistar, tung na bisuk Jesusi. Bedo di rohani perempuan isongoni. Asugari di rohana adong manak punya si songoni. Songok kita hancel mam. Molo tabere ngadong songon na lobi bah. Siang giat mani anarong anakku songoni. Gabe silas ni roha. Jaga belas ni roha dia nama nubuhon. Labatan ni pandohan itu masih roha hinorhon ni nama sayar kasih tutudo di daibana Jesusi. Hurian di debata di bagasa Yesus Kristus Tuhan. Alai debas yang natorop nataida di bagasa turpukon seadong do diuji mangujuni Yesus. Alai yang ko perempuani hurian di debata saya toktong do mana longang. Mernida marbinegei saluhuna alani namasei. Alani hasangapon na. Alani hagugoon na, alani habisukon na, alani hamulion na, alani huasona na patar di ida perempuani di diri ni Yesus gabe didok manakin martua mana tububuhon jalan apa bagot ho lapatanna di parsangap ibana do Yesus. Jala dipuji ibana si Maria inani Jesusi. Marhite hata martua masih Maria anak punahon anak songo Yesus. Alamuha alago kuaso ima pikiran ni natai. Ima pikiran ni perempuan ni. Ala ni terbarita. Ala terpatu panah hanungangan. Ala boi bana mangajari. Dohot nagok habisuhoni. Alay neng manat. Unang mamereng tu anaki manang Jesusi holan mamereng anang pamerengon per dagingoni. Manang alani bagat na, manang alani gateng na, manang alani pistar na, manang alani murana, manang alani jagona, doakalan nasini. Alai molo taila diturpukon dan apalah dipisang nakin. Hurian ni debata. Ima sada perempuan di bagasan. Apalah di dokdo merhite hata ni debata di bagasan tikion. Na bergado. Na arga situtudo. Na dilehon ni debata di bagasan Yesus. Tu ibana. Dia mai. Martua ma akan bege hata ni debata jala na pioksa. Na di donna unang malas ni rohani perempuan ni mamereng Yesus holan ala ni perdagingo sabing. Songon ima asabui las ni roha songon ina ni Yesus ima si Maria. Etar guardo si Maria gabi ina na mertua. Dada holan alani na manubuhon jalan apa bago Yesus. Alai terlumobi alani hasirepon ni rohana mabegei jalan mamiop hata ni debata na pinasahat ni suruh-suruan ni. Oh lo taida tutu di Lukas 2 ayat 10 siai. Ia si Maria di peop do hata isudena jala di pahusor-husor di bagasar rohana. Dada
holan mamiop. Jala dada holan di pahusul-husul. Alai hudo di jalo, dioloi, jala diulahon hatani di mata. Naing mania perempuan di songoni, manangihon jala mamiop, hudo di jalo, dioloi, jala diulahon hatani di mata. Ai ido lasniroha nasitong. Hurian ini mata di bagasa Yesus Kristus Tuhan. Ahadun neneng idota. Marhiti hatan ini mata di bagasa tikion. Rikodo hamorau. Rikodo hagebion. Rikodo nang hasangapon. Jalaboy di mga lehon lasni roha di tonga-tonga ni ngolutayak kamang do tinang nang hurian ni mata. Alay neneng dohonon na saluhun na parsatokin na do. Namubadwi. Namago dwi. Alay neneng dohonon ni hata ni mata di bagasa tikyon di dok tapuji ma de bata di ganup tiki. Doh diinganan, tak suarahon ma puji-pujian tu de mata. Waduh itu tuh. Itong-atongan ni partikia samnari, obas nuainon. Tapak repeti kita, songon nari dok nede. Pakai tikim saunari. Tapak repeti. Alani disosoi mari di hatani de mata, jol mana martua, mamake tiki laho. Mamuji de bata di tonga-tonga di nguluta. Dia dona di igil di hatani de bata di tonga-tonga di mingguta di bagasan tikyon. Toktong mataleo rohata. Laho tu mangihon hatani de bata. Alaniaha. Hatani de bata ro na marguguyonita. Hatani de bata ro na mangapulita. Hatani de bata ro mangalio pakirimon. Di tonga-tonga ni ngulutay. Molope. Tung taadopi akaragam ni namasa di tonga-tonga ni ngulon. Alanido hape. Unang mamar si Dailia kita manangiyon nata di debata. Di pasaorhon. Do di tonga-tonga ni ngulut tahata ni debata. Nagabi sinjatata. Alanido ni parpesalme ni. Hatamido sulu-sulu. Itonga-tonga ni lelaku. Alani taulahon may di tonga-tonga ni parpungot akan na porsia. Alana marhite nasiat tumangihonido tubuh haporsiaw. Iro hurian ni debata. Jadi di igil hanta ni debata na martuai taharing gasun ma marparsorot debata marparsorot dohot hanta ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Martua do halak na tumangiyon hata ni debata jalan au pioksa mamiop hata ni debata tudos dui doh na mangulahosa songon si Marie di peok di ulahon di jalo daksai holan porsi hape ala ikut do perbui honot ta porsi otai patari da honot ta marite parangi do ulahon itong-atong ngului. Ingot kita mak. Martua do na tumangihon hata ni debata di ngoluna. Tua dia. Harus kita garis bawahi. Itu kebahagiaan dari Tuhan Allah yang kekal sampai selama-lamanya. Nahot doi rodi saliling ni lilingna. Tatip pusma. Tua nasihat debata. Asa disidu hita marlas ni roha. Di situ hita marulu buluk. Di situ hita makilala dengan bahasa ni debata. Di situ hita toktong di bagasan dame nasihat Tuhan tei. Tua nasihat debata ido nagabe piobota di tonga-tonga di ngoluta. Amin. Mauliate madingkan di basa mau debata di basa orhodo hami marhiti hatam asa ngulu na martua hami jala
girgir hami mananginangi dohok mangulahon mamiok hatami ditongan ngulu nami paluas mahatami Tuhan ujahan nami jalat homa nama dongani hami napa iring-iring ngulu nami asiroham tung pasu-pasu mahuriami parhalado do ruas ni huriami jaladongani di bagasan gugu dohot hasitongan nasi ako holap tu bagasan tanganmu mak upasatami pamujion nami jala marsangak maho ditongan ngulu nami olah di bagasa Yesus martangiang marsob baham itu amin. Tatangiak pemapiliat da tuadopan ni demata martangi yang mahita. Ale demata amanami na di benua gijang horo haroroan ni saluhu silele na denggat do nasa ulibasa na mulutus. Ubasat hami mas yan nalemi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na husus di jolum. Pasu-pasu may jalaramot ya sopar hasyak kami pilihanon patibulho na rajon mo ditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami maridi dito dim. Asalam udadahami gudang silolemi tu hami. Asalam girgir hami madok melihat itu ho. Marhidi de Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benua gijang sai pinorbadia maguarmo sai Roma harajonmu sesau malomo ni roham di benua tongosong na di benua gijang leon matuhami sadari onong siap hari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa di rongan namar dosa tuhami unang hami to giyon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.
ni dewata kami pasahaton. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Tuhan Yesus memberkati.